tot parumaeki. Luar biasa. Juga kelebihan suami dan istri Aburia dan juga Elaya. Asa songon na nino tua mah dohonon. Asa dakani arirang mana pihak ditongani onan. Tumpar sarion mengundana dua mana sora sirang. To di rumah na totong marsi bongkoman. Asa pinatiko kusur ma tutupini robian. Tungtu dia peho helado to beru. Mangalaka tusima dapotan parsawi. Moliate ma saunari pasaton nami ma ulos selaut tuho lasma rohamu macalu.